Sentru Formasaun Fundasaun Nippon lansa Konekta Ita-nia Mehi, kona-ba projetu tebe bola nian, hodi apoia labarik sira iha Timor-Leste. Atividade ne'e realiza iha kampu futeból Lisbutak, Manleuana, Dili, domingu loron 10 fulan Novembru tinan ne'e. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura hatete, ekipa sei fó treinu ba labarik ki'ik sira, no entrega mós farda, inklui bola, ne'ebé oferese husi Liga Japaun nian. Nia espera, labarik sira hotu sei aproveita didi'ak oportunidade ida-ne'e, no kontente hamutuk, hodi bele troka esperiénsia ho foin-sa'e sira, husi voluntáriu fundasaun nian. Ohin loron, Señór Kiba sei treinu labarik timoroan sira iha sesaun prátika. No sei entrega mós farda no bola sira ne'ebé oferese husi Liga Japaun ka J-League. Ha'u espera katak labarik sira hotu sei aproveita didi'ak oportunidade ida-ne'e, no kontente hamutuk hodi troka esperiénsia ba malu hamutuk ho foin-sa'e sira husi voluntáriu Fundasaun Nippon. Obrigadu barak no bom aproveita. Prezidente Konsellu YMCA, Marcos Pinto, sente orgullu ho ekipa Nippon Foundation hodi komemora hamutuk Loron Nasionál Juventude, no iha semana kotuk sira enkontru no deside atu organiza atleta sira no juventude sira hodi halimar bola. Nia mós hato'o agradese no husu ba alin ki'ikoan sira tenke aproveita momentu importante ida-ne'e hodi bele elabora esperiénsia, kapasidade no skill iha mundu tebe bola nian. Orgullu tebes simu Nippon Foundation hodi kolabora hamutuk iha semana kotuk ami enkontru no deside atu organiza atleta sira, juventude sira hodi halimar bola. Obrigadu barak ba oportunidade sira-ne'e, ba alin sira aproveita momentu ida-ne'e ba hodi elabora forsa imi-nia skill sira, imi-nia kapasidade sira, hodi aproveita di'ak tebes husi expert husi Japan, hodi kapasita ita-boot sira, para lori ita-boot sira ba halimar iha mundu bola nian. Enkuantu estudante Sentru Voluntáriu Nippon, Hana Fukushima, dehan, sira sei kontinua atividade hanesan ne'e iha futuru, liuliu ba ekipamentu tebe bola nian. このように現地に来て活動したりとか、日本にいて物資の支援をしたりできます。する予定です。 Sira fixo, ne'ebé sira-nia hanoin, aban-bainrua mai fali, depois hala'o atividade hamutuk ho labarik sira, no mós sira mós hanesan buka materiál sira tebe bola nian para kontinua halo mai. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.